everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Now before moving forward, ehinte duta man important announcement asile. Prothom to hoise etiar pora apnaloke Competition Care APSC Foundation course to avail koibo paribo at just 1250 per month subscription basis ot. Ei jeto APSC Foundation course thakibo tar bhitor prelim specific main specific aru mock interview specific gute guidance to provide kora hoy. Thik ase? So to avail to our APSC Foundation course, you just need to click on the link given in the description box. Tate goi amar app to apnaloke download korok aru nijor subita onukori you can subscribe to our courses. All right? Ekhini hoise aji content homu jibo ami discuss korim aru my first topic to loa hoise the Indian Express or pora India's employment problem. And this particular topic is important from GS paper 2 perspective. Logote GS paper 3 khetra to enokon topic lag important hoy. ঠিক আছে কারেন্ট কনটেক্সটটো হৈছে ইয়াৰ কোৱা মতে এটা এডিটৰিয়েল আহিছিলে যেটো আমাৰ ভাৰতে ডেফিনিশন দিত হৈছে অফ এমপ্লয়মেন্ট সেই ডেফিনিশনটো ইন্টাৰনেশনাল ষ্টেণ্ডাৰ্ডৰ লগত মিলা নাই ঠিক আছে এই ক্ষেত্ৰত কিয় মিলা নাই ৰাইট কি অসুবিধা আহি আছে সেই গুটেখিনি আমি আজি ডিসকাস কৰিম তাৰ আগতে আমি জানিব লাগিব এই এমপ্লয়মেন্ট ষ্টেটিষ্টিক্সৰ প্ৰয়োজনটো কিয় হয় That is because the 2008 of global recession ahisile, right? He khetrot gute employment jagot khon bhalkoi thekesa disil, right? So it affected the high income countries and cast its shadow on the countries and sector closely linked to the global economy. Ei khetrot international labor statisticians hokole countries bilakok request koisile je teoloke eta employment statistics toyar koro jate teoloke examine aru monitor koribo pare the condition of work and the construct measurements useful for labor management negotiations thik ase so gote ei lok hokole jita kaam koribo tita he economy khon expand hobo right but jodi teolokor majote jodi teolok distress hoi thake teolokok proper address kora nohoy then he khetrot gote world economy no sole right so it is very essential that teolokor condition of work to monitor kora hok logote ki measurement use kore teolokok aru boost koribo pari hekini sabo pari right for that a employment statistics tor provision hoisile this required good estimates of the underemployment resulting in the advocacy for a short measurement period to reduce recall bias and limiting focus on activities for pay or profit thik ase So ek khetrot koa hoisle employment statistics to proyojon but eta kotha to hol amar bharatot kinu kisman issues ase right jodi ami international standards mote jodi employment statistics to toyar ko kya that is because unmatching definition amar bharat khone jitu definition dit hoise for employed worker ei khetrot jitu international statistics mote by international standards mote olopo mila nai thik ase so the Indian definition of employment does not meet international standards this has resulted in strong recommendation from international body to revise India's definition of who is employed and who is not right so ei bostu to jiman hohoj lage himan hohoj nohoy jehetu amar man diverse population ase right আৰু কিছুমানে আসলে সিজনাল এমপ্লয়মেন্ট কৰি থাকে কোমে যদি খেতি কৰি আছে 100 দিন আকৌ এমজিএন ৰেগা কৰি আছে ৰাইট বা আৰু অলপ দিন হয়তো তেওঁ হাজিৰা কৰিছে সো এনেকুৱা মিক্সড এমপ্লয়মেন্ট থাকে ৰাইট আৰু সেই ক্ষেত্ৰত গুটেখিনি বাছি ওলাটো ইমান মুখৰ কথা নহয় সেইকাৰণে আমাৰ আসলে ডেফিনিশনটো মেচ কৰা নাই উইথ দ্য ইন্টাৰনেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ also validity of the international standards for India. Yakwa mote, the International Labour Organization has urged India to follow standards laid down by the 19th International Conference of Labour Statisticians. Take us held in 2013. 2013 sonote jitu tenoloke conference hoisile of the International Labour Statisticians or jitu 19th International Conference asile tenoloke kisuman standards follow koribole koisile bharator but hetu loa hua nai the question is are these recommendations appropriate for a transitional economy jehetu amar economy kon transition hobo goi ase eta hamot ami ekdom poverty ridden asilo now jehetu আজি 75 years of independence hoise technological upgradations aise right gute economy kon eta transitional rupot ahi ase he khetrot
এই এনেকুৱা ধৰণৰ ভ্যালিডিটি অফ ইন্টাৰনেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ বিলাক এডপ্ট কৰাত অকমান অসুবিধা হৈ পৰে ঠিক আছে লগতে ICLS 19 ICLS কি হয় ইন্টাৰনেশ্যনেল কনফাৰেন্স অফ লেবাৰ ষ্টেটিষ্টিক্স যেটো 19th কনফাৰেন্স আছিল দুটা ৰিকমেন্ডেশন দিছিল প্ৰথমটো হৈছে employment data should rely on short-term measures of employment in most cases 7-day measure ঠিক আছে 7 দিনৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেওঁলোকক প্ৰস্তুত কৰিবলৈ কৈছে capturing employment during the preceding week it should measure all types of work excluding unpaid work দেখিছেনে all type of works লব কৈছে কিন্তু excluding unpaid work but define a person as being employed only if he or she is engaged in producing goods or service for pay or profit ঠিক আছে so this is the definition হেতু কথা আমি মানি চলিব পাৰো ইন্টাৰনেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ডছৰ মতে এনেকুৱা লোকসকল ৰাইট যোনে সকলো ধৰণৰ কৰ্মৰ লগত জড়িত বাট যদি ইনক্লুডিং আনপেইড ৱৰ্কাৰ্ছ unpaid work হলে কি মহিলাসকল বহুত হাউসৱাইফ থাকে ৰাইট তেওঁলোকে ঘৰত বহুতখিনি কাম কৰে হেখিনিও আহি পৰিব but define a person as being employed only if he and she is engaged in producing goods or services for pay or profit right এটো আহি কিনি আকৌ খেলিমেলি লাগিব সো এই ক্ষেত্ৰতে আমাৰ অকমান অসুবিধা হৈ গৈছে right so challenges for India joti ami saw excluding production of goods or services for own use eta joti ami yat saisu including unpaid work kotha hi gose right এই ক্ষেত্ৰটো আমাৰ বহুতখিনি মহিলাসকল জড়িত হৈ আছে মহিলা নহয় বা মই কৈছো মেল সকলো জড়িত হৈছে কিছুমান ক্ষেত্ৰত ঘৰৰে যদি খেতি কৰিছে তেওঁলোকে right নিজৰ কাৰণে কৰিছে এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কো পেমেন্ট পোৱা নাই বা তাৰ হলনি তেওঁলোকে হে প্ৰডিউস খিনি পাইছে right exclusion of production of goods or services for own use was possibly but in place due to a conviction that countries were inflating employment rates for excluded groups particularly women by counting distressed work instead of providing paying jobs right so ek khetra bahut kini proshno hi goise this would reduce proportion of individual defined as being employed by as much as 50% in some condition which could also be the case in India right দ্বিতীয়তে relying on a one week reference period যেহেতু তেওঁলোকে 7-day period কথা কৈছে right so it is more likely to affect this classification কিয় because আমাৰ vast population বা vast proportion of rural India right they are engaged in multiple activities মই কৈছো তেওঁলোকে নিজৰ farm work কৰি আছে লগতে MGN ৰেঙ্গা কৰি আছে লগতে কিছুমান যেটা অফ সিজনত তেওঁলোকে গৈ কনস্ট্ৰাকচন কৰ্মত জড়িত হৈ থাকে to the nearby towns right so তেওঁলোকৰ যেটো work structure বহুতখিনি বেলেগ বেলেগ হৈ থাকে এই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা 7 দিনীয়া ৰেফাৰেন্স পিৰিয়ডৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰস্তুত কৰাত অকমান অসুবিধা হৈ পৰে however when it time to sow or harvest they devote all time to farming when service occurred during this period many individuals would be classified as farmers and based on IHDS estimate 45% may be classified as producing only for home consumption ঠিক আছে home consumption কাৰণে 45% আসলতে classify কৰিব পৰা যায় thus they would not be counted as employed even if they are engaged in income producing activities during other parts of the year right so এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান challenges আহি পৰিছে so reasons for India's declining employment কি হৈ পৰিছে কিয় ইমান দিনক দিন আমি দেখিছো ইন্ডিয়াস যেটো এমপ্লয়মেন্ট হ'ব লাগিছে ৰেট ডিক্লাইন হৈ গৈছে যদিও আমাৰ ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেন্ড বহুত বেছি that is because opting out of the work so যিখিনি যোগ্যতা আছে ৰাইট এমপ্লয়মেন্ট নে পটেনশিয়াল যে আছে তেওঁলোকে ভাবে যিখিনি জব তেওঁলোকে পাইছে তেওঁলোকৰ যোগ্যতা অনুসৰি যে নহয় ৰাইট আৰু তেওঁলোকে যিখিনি লোজ এণ্ড ৰিমিনাৰেটিভ পাইছে যেটো আনপ্ৰডাক্টিভ জবস হয় তেওঁলোকৰ ধৰণৰ ফিল কৰিছে হেকানে তেওঁলোকে কি কৰিছে নিজে অপ্ট আউট কৰি দিছে from such service দ্বিতীয়তে women face more issues right women সদায় তেওঁলোক considerably lower participation rate to begin with হেতু আমি সকলোৱে যাও women যেটো তেওঁলোকৰ labor participation rate হেতু বহুত লো হয় আৰু যেতিয়া আমি যদি চাও
the Indian female labor force participation is not only lower than the global average but also lower than countries like Bangladesh. Bangladesh নিচিনা এখন কান্ট্ৰিতকো আমাৰ ভাৰতত মহিলাসকলৰ পাৰ্টিসিপেশন ৰেট বহুত কম, ৰাইট? হেতু এটা প্ৰশ্ন হৈ যায়। তাৰপিছত লেছ জব, যেতিয়া COVID-19 আহিছিলে বহুত আসলে কন্ট্ৰাকচুৱেল জব বিলাক টাৰ্মিনেট কৰি দিয়া হ'ল, ৰাইট? আৰু যিহেতুতে টেকনলজিও আহি আছে সেই ক্ষেত্ৰতো বহুতখিনি জবছ আমি দেখিছো ট্ৰেডিশনেল জবছ যেন মাৰ খাব, right? So post pandemic people unable to find jobs remain high among those looking for jobs, right? Also unemployment rate is higher among younger and more educated. Dekhisane younger more educated or major asole unemployment to besi he hoy ase. There are more informal sector jobs. So he khetot EPFO eta data disile that there are signs of increasing formalization as indicated by EPFO data. Kintu at a substantial share of labor force continues to remain employed in the formal sector lacking a safety net. Right? Eta mo koso jihetu post pandemic ahi gose, right? Traditional jobs na eta gig economy bahut bahi aise. So jikhini informal sector that jobs black provide kora hoise, driver hok, Uber driver hok, right? So ei ketot kintu ki hoy teloke he safety net to na pae, jikhini social protection dibo lagisile teloke, right? Health benefit by ittadi teloke poa ja dekha na pae. So these are some of the reasons why India is declining employment, right? Now based on this particular topic, eta means practice question ana hoise international standards and definitions of obtaining employment statistics may underestimate the strength of the Indian economy and not serve any policy purpose examine. Etu 10 marks or 150 words ot likhibo lage. Aji ami jiban khini discuss koisu hekhini upor bhitti koi apnake definitely attempt koribo paribo to let us know je apuni likhisene nai. All right, now moving forward, our next topic is taken from the Assam Tribune, cyber attacks in India. And this particular topic is important from GS paper 3 perspective. All right. Current context to hoise. So Zita, according to recently released 2023 Sonic Wall Cyber Threat Report, enoka report bo Zita release kora hoy. Aru ei data blakor upor ji data reflect kora hoy, right? He blak important hoy pore. আপোনালোকে যদি হেখিনি এনসারত কোড কৰি দিয়ে, right, you will earn some extra marks. So according to 2023 Sonic Wall Cyber Threat Report by Sonic Wall, ঠিক আছে, Sonic Wall এ উলে a cyber security company হয় based on the United States. ইয়াৰ কোৱা মতে India witnessed a significant increase of 31% in malware attacks during the year 2022. So এটা আমি ডাঙৰ ডাটাটা পালো যে 2023 Sonic Wall Cyber Threat Reporter mote Bharat Borkhoi a significant increase of malware attacks dekha poa goise, which is 31% increase, right? So ei khetrot ei data to ami definitely mention korim jetia cyber security hondarbot kiba prashno hode, thik ase. So what are the highlights of the report ami joti sao? The report also highlighted 10% increase in intrusion attempts, a staggering 53% rise in the ransom attacks, noteworthy surge of 116% in the cryptojacking attacks. Take is 116% assault increase hoise, and 84% increase in IoT attacks. IoT means Internet of Things attack, ठीक আছে, as compared to the previous year. So 2021 or jiban khini hoise tatke iman besi asole increase hoise. So yaar pa ami gom paiso kiman intensity cyber crime la hoi ase, right? It a cryptojacking যেটো আমি পাইছো এটো কি হয়? So cryptojacking is a cyber attack wherein a computer device is hijacked and controlled by the attacker and its resources are used to illicitly mine cryptocurrency. So আমি হয়তো cryptocurrency ইমানখিনি কৰিব পৰা না যায় যেটো ব্লকচেইন মেথড আছে ইত্যাদি ইত্যাদি, but cryptocurrency ite illicitly mine kobo pora hoise, dekhisane. So ei khetor aponake bhabisau kiman besi dangerous hoy ebla, thik ase. All right, so why there is a need for cyber security in India? Amar bahut important hoise eta cyber security provision, right? So jehetu amar ta vision ase of $5 trillion economy, thik ase.
So he ক্ষেত্ৰত $8 trillion digital company accounting for 1/5 of the $5 trillion national economy. The importance of cyberspace in India only keeps growing as India have taken to mobile broadband like fish to water, driven by affordable tariffs, low-cost smartphones, and a spurt in availability of audio-visual content in Indian language. ঠিক আছে? So এই ক্ষেত্ৰত financial services, payments, health service, etc. are all connected to digital mediums. এটা ক'ত নাই digital mediums? ৰাতিপুৱা আপোনালোকে চকু খুল খোৱাৰ পৰা ৰাতি শুৱালৈকে, right? আমি গোটেই দেখিছোঁ জীৱনটো এই ইণ্টাৰনেট, ডিজিটেল থিংছৰ লগত, এই মিডিয়ামছৰ লগতে জড়িত হৈ আছে। So এই ক্ষেত্ৰত যদি আমাৰ cyber security নাথাকে বহুতখিনি vulnerabilities আহি যাব, right? So there has been a rapid increase in the use of online environment when millions of users have access to internet resources and are providing content on a daily basis, right? So hetu apnaloke dekhise je kiman khini azkali traditional job nokori mostly YouTube ho, Instagram ho, Facebook ho, right? Tate bahute content create kori thake. So ei khetrot right gute bostu khini telokor earning ho, telokor gute je পদ্ধতিৰে তেওঁলোকে জীৱনটো আগবাঢ়ি আহিছে গোটেইখিনি ইন্টাৰনেটৰ লগত জড়িত হৈ আছে ৰাইট ফৰ এই ক্ষেত্ৰত সব ইউজাৰ্স এক্সেস কৰিব পাৰে ইন্টাৰনেট ৰিসোৰ্সেস ৰাইট যিমানখিনি তেওঁলোকৰ দৈনন্দিন জীৱনত দৰকাৰ হৈ থাকে এটা আপোনালোকে এই ভিডিওটো যেনেকে ইন্টাৰনেটৰ জৰিয়তে চাই আছে ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ প্ৰাইভেচি থকাটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ৰাইট So to ensure critical infrastructure system do not collapse under any situation, to ensure business continuity or for the success of the government initiative like Digital India Hub, Making India Hub and Smart Cities, there is a need of cyber security in India, right? And to balance individual rights, liberty and privacy. A khetroto bahut important hoy cyber security, right? Okay, now moving forward, our next topic is taken from the Indian Express. E-governed state, and this particular topic is important from GS paper 4 ethics perspective. আমি কথা খাৰ ক'ব পাৰিম লগতে প্ৰিলিমছটো এনেকুৱা ধৰণৰ টপিকবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ঠিক আছে সো কাৰেন্ট কনটেক্সটটো হৈছে কেৰালা চিফ মিনিষ্টাৰ তেওঁ এনাউন্স কৰিছে যে Kerala has achieved the distinction of becoming India's first fully e-governed state. ঠিক আছে সো টু প্ৰিলিমছ পার্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে আৰু লগতে আমি আমাৰ এনসাৰ ব্লক এনৰিচ কৰিবলৈ এই ইনফোটো দিব পাৰো right Kerala has achieved a distinction of becoming the India's first fully e-governed state হৈ পৰে কি highlights সমূহ যদি আমি চাও under this comprehensive e-governance initiative the Kerala government aims to bring services directly to the masses ঠিক আছে eliminating the need for citizens to visit government office in person so যেতিয়া তেওঁলোকে face to face তেওঁলোকে যেতিয়া এই গভৰ্ণমেণ্ট অফিস বিলাকত না যায় তেতিয়া বহুত ক্ষেত্ৰত কৰাপশনটো আসলে ৰোধ কৰিব পৰা যায় ঠিক আছে আৰু যেহেতু গোটেই সাৰ্ভিস ডেলিভাৰী তেওঁলোকৰ মাজলৈ ডাইৰেক্ট লৈ যাব বিচাৰিছে থ্ৰু ই গভৰ্নেন্স সো এই ক্ষেত্ৰত আৰু সেই ৰাজ্যখন চলোৱাত সুবিধা হৈ পৰিব ঠিক আছে সো এই ক্ষেত্ৰত আজি যে fully governed state হিচাপে এস্টাবলিশ কৰিছে কেৰালা তেওঁলোকে কি স্টেপস লৈছিল প্ৰথম কেৰালা ফাইবাৰ অপটিক নেটৱৰ্ক প্ৰজেক্ট ঠিক আছে গোটেই কেৰালা খনত এই অপটিক্যাল ফাইবাৰ সহলৈ গোটেইখিনি কানেক্ট কৰা হ'ল ঠিক আছে যাতে ইট মেড ইন্টাৰনেট এক্সেস আ সিটিজেনস ৰাইট সো আমি এইবিলাক কিয় পঢ়িছো যদিও এইবোৰ কেৰালাৰ হয় আপোনালোকে মনলৈ আহিব পাৰে কেৰালাৰ হয় আমি কিয় পঢ়িছো that is because যেতিয়া এনেকুৱা প্ৰশ্ন আহে যে ই গভৰ্নেন্সৰ ক্ষেত্ৰত আৰু কি কৰা উচিত সো আমি যেনেকৈ কৈ আছো অসমে বহুতখিনি কৰি আছে ৰাইট ই গভৰ্নেন্সৰ ক্ষেত্ৰত মিছন ভূমিপত্ৰ আনিছে ৰাইট প্ৰজেক্ট সদ্ভাৱনা আনিছে ইত্যাদি ইত্যাদি তেতিয়া আমি এনেকুৱাও ক'ব পাৰোঁ যে যেনেকৈ কেৰালা এটা মডেল লৈ কিনে গোটেই আমি অসমখন কানেক্ট কৰিব পাৰোঁ ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত আমি আচলতে বহুতখিনি ভাইব্ৰেন্সি আনি দিব পাৰোঁ right so e-sevanam ana hoisle jitu government has launched a single window portal called e-sevanam offering an extensive array of 900 services which would soon be extended to taluk level offices thik ase logote in panchayat delivery of as many as 250 services has been made online dekise ne panchayat level ote to manibo lagibo logote digital university ana hol
To bridge the digital divide, proper e-governance, Kerala has established the country's first digital university. ঠিক আছে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰথমখন digital university খন তেওঁলোকে establish কৰিছে and embarked on ambitious digital science park of a project worth 1500 crore. এই গোটেই ইনিচিয়েটিভস বিলাকে আসলে সহায় কৰিলে কেৰালাখনক এটা ই-গভৰ্ন ষ্টেট হিচাপে এষ্টাব্লিছ কৰাত ঠিক আছে Alright, so based on this topic, at a prelims based question dia hoise, which state in India has achieved the distinction of becoming the country's first fully governed state? Kindly question to attempt koribo, right? And moving forward, our last topic is taken from the Indian Express, forum shopping, and this particular topic is important from GS paper 4 ethics point of view. Alright, aro GS paper 2. So current context to said recently, our Chief Justice of India, Chandrachud, criticized forum shopping. So a forum shopping to our ethics point of view important right? How to apna ko directly kudi dibo pare what is forum shopping? Forum shopping jodi ami sound ki hoy. So it occurs when litigants or lawyers intentionally transfer their case to a specific judge or court expecting more favorable judgment. ঠিক আছে? So যদি এখন বেঞ্চত আপোনালোকৰ চিনাকি কোমা লিটিগেন্স এজনৰ চিনাকি আছে বা লয়াৰ এজনৰ চিনাকি আছে ৰাইট আৰু তেওঁ জানে যে তালে যদি কেছটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিব পৰা যায় কিছুমান ফেভৰেবল আউটকামছ তেওঁলোকে পাব সো এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে যদি নিজৰ কেছটো ইন্টেনশনালি ট্ৰান্সফাৰ কৰে টু দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ জাজ অৰ টু দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ বেঞ্চ দেন ইট ইজ কল্ড আ ফোৰাম শ্বপিং ঠিক আছে সো lawyers consider the appropriate forum as part of their litigation strategy such as approaching the Supreme Court through a public interest litigation case to gain greater attention. Right? তেওঁলোকে কৰে যাতে lawyers বিলাকে হইটোৱে বিচাৰিব right? যিমান তেওঁলোকে কেছ জিকে হিমান নাছত তেওঁলোকৰ ডিমান্ডটো বাঢ়ি যাব সেই ক্ষেত্ৰত এটা গোটেই ইকোসিস্টেম চলি থাকে কোনফালে গলে ক'ত এটা ভাল ফেভৰেবল আউটকাম পাব এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ইকোসিস্টেম চলি থাকে তাৰ right? So সেই ক্ষেত্ৰত আমাৰ Chief Justice of India তেওঁ ক্ৰিটিসাইজ কৰিছে However, blatant attempts to bypass the normal process or avoid a specific judge are disapproved due to the injustice caused to the other party and potential burden on the certain courts. It grants courts discretionary power to refuse jurisdiction and direct the case to a more suitable forum in the interest of the justice. Easy to bench hunting, right? I mean, to forum shopping also bench hunting another term associated with the forum shopping. Where petitioners seek up specific judge or court to secure a favorable order. ঠিক আছে? So bench hunting বা forum shopping আমি প্ৰায় একেবলি মানি চলিব পাৰো। এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান various court judgment দিয়া হৈছে এইখিনি মনত ৰখাটো বহুত প্ৰয়োজন কাৰণ GS2 আপোনালোকে যদি court judgment বিলাক লগতে attach কৰি দিয়ে আৰু বেছি গহীন হৈ পৰে answerটো so in the 1988 case মনত ৰাখিব 1988 ৰ কেছ হয় Chetak Construction Limited versus Om Prakash, the Supreme Court emphasized that litigants cannot choose their forums and declared that every attempt at forum shopping must be strongly opposed. ঠিক আছে so এই Chetak Construction Limited versus Om Prakash forum shopping should be strongly opposed. লগতে the Delhi High Court has imposed cost on companies found guilty of indulging in forum hunting, highlighting the court's commitment to preventing manipulative practice in the legal system. ঠিক আছে? So, এইখিনি কিছুমান various court judgment associate হৈ আছে। এই ক্ষেত্ৰত এটা mains practice question দিয়া হৈছে ethics point of view, এটা case study দিয়া হৈছে যে a company A, an international tech conglomerate, operates in multiple countries including India. It is subject to tax regulation in its jurisdiction where it conducts business. ঠিক আছে? It a company A has been involved in a tax dispute with the Indian tax authorities regarding the classification and taxation of the certain revenue streams. Dissatisfied with the initial rulings by the Indian tax authority, company decided to engage in forum shopping to seek a more favorable outcome by leveraging its connection with a judge in a one particular tribunal. ঠিক আছে? এটা সেই ক্ষেত্ৰত কি হল a company A becomes aware of judge X
in a tribunal acts who is known to be friendly with the company's top executive. দেখিছে তেনেকে তেওঁলোকৰ ৰিলেশ্যন বনাই মেলি যেটো ফ্ৰেন্ডলি হৈ আছে তাৰ জৰিয়তে আসলে হে ট্ৰিবিউনাল এক্সত যেটো জজ এক্স আছে right that approach কৰিব বিচাৰিছে so with the intention of securing a favorable ruling company A deliberately chooses to file its appeal only in tribunal X utilizing his connection with judge X in the hopes of receiving a biased decision in its favor so a ক্ষেত্ৰত what are the ethical issues associated with such act of forum shopping আৰু কি measures লোৱা উচিত right এনেকুৱা ধৰণৰ এটা case studies আপোনালোকে লৈ আনা হৈছে so আপোনাৰ হয়তো মনলৈ আহিব পাৰে ethical issues কি associate হৈ আছে ন ইয়াত হেখিনি মই ইয়াত জনাই দিম বাট মেজাৰ্স খিনি আপোনালোকে মোক ক'ব লাগিব কি মেজাৰ্স লোৱা উচিত ৰাইট so ethical issues ইয়াত কি জড়িত হৈ আছে প্ৰথমটো হৈছে compromising judicial integrity and impartiality right দ্বিতীয়তে suspicions of corruption and collusion হৈ পৰিছে ঠিক আছে so lack of fairness and equal treatment so undermining public trust in the judiciary this is one of the very significant ethical issues there's a barrier to access justice hoy poile eta jar asote aman hamortho nai teoloke to justice na paboy right there's an unbalanced power dynamics ahi poribo or inconsistency and unpredictability in judicial decisions right so these are some of the ethical issues so ito hoy ase hekini apnaloke jodi oman bohalai milim dhuniake present koribo pare apna answer to aru dhunia hoy poribo লগতে এটা যিখিনি মেজার্স দিব লাগে হেখিনি আপোনালোকে মোক ক'ব ঠিক আছে সো উইথ দিস আৰু এইখিনতে আমাৰ আজি সেশনটো সমাপ্ত হ'ল থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং দিস ভিডিও আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইলৈ আমাৰ কমেন্ট সেকশন দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই